Del Monte Coffee Woman. Baru Del Monte. Lihatlah luka ini yang sakitnya abadi, yang terbaut hangatnya bekas pelukmu. Aku tak akan lupa, tak akan pernah bisa tentang apa yang harus memisahkan kita. Aku terhenti tanpa kau di sini. Kau tetap ku nanti demi keyakinan ini. Jika memang dirimu telah rusukku, kau akan kembali pada tubuh ini. Ku akan tua dan mati dalam pelukmu. Untukmu seluruh nafas ini. Kita telah lewati rasa yang pernah mati. Bukan hal baru bila kau tinggalkan aku. Tanpa kita mencari jalan untuk kembali bagi cinta yang menuntunmu kembali padaku. Di saat ku tersaksi tanpa kau di sini, aku nanti demi keyakinan ini. Jika memang kau terlahir hanya untukku, bawalah hatiku dan lekas kembali. Menikmati rindu yang datang membunuhku. Untukmu seluruh nafas ini. Dan yang telah aku menyakitimu, yang berarti aku meninggalkan hidupmu lagi. Ia terakhir dan berakhir. Takkan ku sia-siakan hidupmu lagi. Wih, apa ke baking? Apa itu? Apa itu? Kenapa banyak? Mau jual nih? Kenapa banyak? Dipakein. Seluruh nafas
ngedapetin barang ini di 1688 dengan harga segini. Dan teman-teman juga bisa ngejual kembali barang ini di marketplace Indonesia dengan harga yang segini. Jadi ketahuan kan untungnya berapa. Oke, jadi kita udah ada di kumpulan barang-barang yang baru aja nyampe dan udah disortir. Ini adalah barang-barang pengiriman via udara. Kita mau melihat satu contoh barang yang akan kita review nih. Kebetulan barangnya emang udah dibuka. Jadi ini dia barangnya ya. Ini adalah set panci atau set teflon. Jadi teman-teman bisa ngedapetin barang ini di 1688 dengan harga segini. Dan teman-teman juga bisa ngejual kembali barang ini di marketplace Indonesia dengan harga yang segini. Jadi ketahuan kan untungnya berapa. Langsung aja kita review barangnya kayak gimana. Yuk. Nah gitu. Oke, jadi ini dia barangnya nih. Contoh barangnya. Jadi dalam satu kotak ini tuh tersedia satu set dan itu isinya 3 panci ya teman-teman. 3 teflon ini kalau ini cocok banget buat ibu-ibu yang emang doyan masak, yang emang doyan buat ada di dapur ya. Jadi ini bisa banget buat kalian buat coba beli barangnya dan jual kembali di marketplace Indonesia karena keuntungannya sangat tinggi kayak gitu. Oke, ini dia satu set dari panci tadi ya. Isinya ada 3. Teman-teman juga bisa lihat di sini kualitasnya sangat baik. Jadi jangan diragukan lagi teman-teman kayak gitu. Oke, nih kita masukin lagi nih karena ini barang member. Oke, barang lainnya yang akan kita coba untuk review adalah meja lipat nih teman-teman. Kalau misalnya teman-teman sadar, kita beberapa kali nge-review produk dan salah satunya adalah meja lipat. Dan meja lipat ini masih menjadi barang unggulan ya untuk member-member kami di Importer Anti. Kita langsung aja, saya